Inizio prima ripresa. Termina la prima ripresa. Cuori secondi. Seconda ripresa. Vince per sospensione cautelare.